بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين، آمين. Watukufu Islam, ngasi harimwa ye darasa ya raru yahatru, harimwa ze darasa ikao ngazindjiao harimwa ye tahara. Watukufu Islam, ye darasa ya mwando, rionesa ye ze qualité za madji ikao mndru udjuwa uzirumia o wakati ikao ndo yandzao yadjitoharishe, reka harimwa nkudi nkuyu au ha nkudi ntiti. Ridi ridja rionesa ze qualité za madji ikao eka zimelangeha na qualité za produit, mfano sabuni, na ne zadunga yapvo, namnadje wandru wadjodjuwa wazirumie. Ridja rionesa ne madji ikao, e madji yao, ya dubu mba hindru, ikao mba hindru iyo yo tsi nadjisi, mfano madji ya duba ntsohole, e madji ya duba mani ya mri, hau she isima ikao, ho dingoni mwapvo, mo she isima ngapvo mvuri ya paa, e mani ngabuhao ye duba yapvo, e madji yao ngaridjodjuwa riyarumie, au karina udjuwa riyarumie. Rikaza harimwa ye étape ya raru, nande madji ikao yandjia nadjisi. الماء الذي لاقته النجاسة, nde madji ikao pvwadubu nadjisi. Mfano, pvwadubu paha lifubala, pvwadubu puhu lifubala, na pinda iyo nadjisi. E madji yao ngaridjo uyarumia namnadje? E namna lazimishiwa riutilize madji yao ikao ndo yandjia nadjisi. Hoshinda ridjo kana e madji yanu ngadjo urumishiha au kana urumishiha namnadje? O wanazioni ngwarambia ukana الأولى, ye tartibu ya mwando, ridjoka hudja rivérifier e madji ikao ya dubu nadjisi, eka ngao ya urumishiha au katsi ya urumishiha, ngilazimishiwa urangalie e madji ikao ndo ya duba nadjisi, ikao o wakati ikao nde nadjisi ya duba, eka ngapvo changement, ikao ze changement izo, ngaridjoka hudja rizivumbue. Eka ze changement izo ziparihani harimwa e madji, yapvo selon yahe compréhension yaho wanazioni ngwaonesa ukana wandru kwana udjuwa wayarumie. Eka ze changement izo, ze auswafu izo, kazitsuparihaniha baada pvwaduba nadjisi, e madji yao ngayadjodjuwa urumishiha pvwatsina mba taabu. Eze changement ndazi, wanazioni ngwarambia ukana أن تغير النجاسة طعمه, ndo wakati ikao e madji yanu pvwadubu nadjisi, eka madji yalo harimwa isima, eka madji yalo harimwa siyo, eka madji yalo harimwa haina catégorie ya madji ikao pvwadubu nadjisi. Haizo, e ndrongoo ya mwando, rendo rangalie harimwa e madji yanu, أن تغير النجاسة طعمه. O wakati ikao nde nadjisi, e mba hindru ya nadjisi ya duba harimwa e madji, eka ye nadjisi ila ibadilisha o mdjipvo wahe madji, أو لونه, au ye couleur yahe madji, أو ريحه, au ile vushe lahe madji, فهو في هذه الحالة, harimwa e catégorie iyo, لا يجوز التطهر به إجماعا. Kedjadjuzu e madji yao wandru wayarumie, ho mweleo yahe pia yaho wanazioni. Eka ngawe na madji, e madji yao pvwadubu nadjisi harimwa e madji yao. Harimwa ye changement, ze changement yaheze qualité ndraru zinu, ngapvo parihanihao changement ndzima. Imma o mdjipvo ubadilihe, imma ye couleur ibadilihe, imma le vushe libadilihe, o wanazioni ngwarambia ukana, eka e madji yao ngadjiparisao harimwa ze changement razivumbua yapvo, ففي هذه الحالة, harimwa o mva uwo, لا يجوز التطهر به, kedjadjuzu ukana wandru warenge madji yao, wafanye, wadjitwaharishe, au watwahirishe mba hindru rwadjine. نقل ذلك ابن المنذر وابن الملقن. Ikao, o wandru ikao ndo waonesao e mirongozi iyo, nde mnashioni weyi wambwao Ibn al-Mundhiri, ne mnashioni wambwao Ibn al-Mulaqini. الثاني, e catégorie ya pvili, أن يبقى الماء على إطلاقه, ndo ukana ye madji yabaki harimwa ye asli yahao. Idhan apvasa inu ngasina madji, e madji yanu rikahandza riyarumie rifanye tohara. She madji yanu wakati ikao ndo rakandza riyarumie, ridjitoharishe, pvwadubu nadjisi. She nadjisi ila, kedja changer ila asili yahe madji, ye origine yahe madji. Ayi bimaana kedja changer omdjipvo, kedja changer ye couleur, kedja changer le vushe. Ye madji wadhubu najisi, sha ze ndrongoo izo ndraru yapvo. Eka ze ndrongoo izo kazidja changer, بأن لا يتغير أحد أوصافه الثلاثة. Eka kapvatsi wasfu ndzima, harumwa ze wasfu ndraru ikao ndo razivumbua, za changer, zabadiliha harumwa ye madji, baada wadhubu najisi, na uwo ndo mdjipvo, ne couleur, no mnuko, ne odeur, eka kapvatsi qualité yarenda ya changer yapvo, yapvo وحكمه أنه طاهر مطهر, wandru ngwadjo udjua warumie ye madji yao wadjitwahirishe. Apvasa ngasina isima sha madji. Wafupa, eshe sima shila ngisho na madji mendji, wadhubu paha pvala lifu pvala. Sha o wakati kaonde le paha lahafa, wandru walitowa, wandru wado tunda ukana o mdjipvo wahe madji kodja badiliha, o mdjipvo nda ula uwo, ye couleur nda ila wiyo, ye odeur nda ila wiyo, kapvadja changiha. Idhan e madji yao, ho mweleo waho wanazioni, wandru ngwadjo udjua wayarumie, wadjitwahirishe, وإلى ما ذلك. Ne hadithi, na ne dalilu harumwa iyo, harumwa hadithi yarengwa ni Abi Hurairata radhiyallahu anhu, ngonesao ukana, قام أعرابي فبال في المسجد. Usiku, mongoni mwa usiku, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakaya ho msirini hahe, pvwamwedja ne maswahaba wahe. فجاء أعرابي, pvwadja Arabi ho msirini. Arabi wo mndru ikao wahe le djuyu, mndru wahe le djuyu, ikao yo yenshi ho masafarini, yadja ho mdjini. Basi, e Arabi ola, mndru wahe le dju, katsudjua ze ndrongoo za kishamfu, yazoweya kaini mapvanu ya parisa ya nyawe, haina mapvanu yazoweya yafanye. Idhan, e Arabi ola wakati kaondo ya waswili ho msirini ha Mtrume, hahimi harumwa msiri wa Mtrume handiso nyawo, hatso himi msirini ngu nyawo. Basi, o wakati kaondo ya hima ya nyawo, e maswahaba washanga, ewe mndru yarenda, mndru yadjo msirini yadje ya nyawao, ya hima ya nyawao. Mtrume wandru waka pvala washanga, haina mndru pvala hadjiprépare nde ya msonge. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana, دعوه, na mumrentsi. Mtsimsonge, mtsimrudje, na mumrentsi. وأريقوا على بوله سجلا من الماء. Mrenge kopwa la madji, au ndoo ya madji mholeleye o mahala ikao nde likodjo lapvira. أو ذبوبا من ماء, au mrenge bido la madji, au kopwa la madji, mholele harumwa le mahala ikao nde likodjo lapvira. فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. Hauka Mnyezi Mungu hambehani mdje mrumie upole, sha kamdjabehwa mdje mrumie uguguru. C'est-à-dire ukana Mtrume, hakahandza yarifundishe ukana ye dini ketsutsaha uguguru, ye dini ngetsahao utulivu, ngetsahao, yani, mahaba, ngetsahao ze ndrongoo zontsi pia. Yo nde mana ikao Mnyezi Mungu hamwambia Mtrume ukana, ولو كنت فظا غليظ القلب. Bo mtru, eka huka mndru wa roho mbi, huka mndru guguru, mndru mbiyavu, لانفضوا من حولك, kudjadjo hundra mba mndru ya urende ya huishiliye. Sha, he rehema ikao ndo Mnyezi Mungu ya hunikayo, hauka Mnyezi Mungu hamba ukana, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Mnyezi Mungu haubeha udje uke miséricorde, udje uke mndru wa rahma wa irumbi hosoni mwa ulemengu kamili. Idhan, apvo ngarihundrao ukana mongoni mwa ze fawaid ndo ukana Mtrume haamrisha pvwarengwa kopwa la madji liholelewa. Wakati kao nde le kopwa la madji laholelewa, yapvo le kopwa la madji la hindri, ngalendo latowe le vushe, litowe ne couleur, lisekuwe ne najisi. Donc, wakati ze ndrongoo izo zaroha, wandru waswaliya. Kwenye pvakana pvanu pvaka pvwanyaliwa pvanu, apvo basi karitsu swali msirini, pvapvo ngapvo mndru anyaliya. O wakati kao nde ze auswafu izo zaroha, yo omsiri urende ha twahara, ukana wandru warende waswaliye. Haizo, apvo ngarihundrao ukana ze faida zidjihundrao harimwa ye hadithi inu, mongoni mwa izo ndo ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hakahandza yaonese ye taratibu ya urekebesha madhambi, hama nde namna yaronesa harimwa hadithi ndrwadjina, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Eka mndru aono ndrongoo mbi, mndru nazibadilishe ho mhono. Na iyo nge ndjia hosoni mwa wandru ikao ngwaona zidhwamana, nde mbaba ikao haone mwana hahe urendo ufanyo naye, yamamrishe, yamreme, yamrongoze, hata yarentsi ze mbi zila. Eka harumia, hamrongoza kadjakiri, nge bidiyo yarende yamadabishe hata yarentsi ze mbi ikao nde yalo nizo. Iyo nde sirikali, wakati kao ndo na mbi zidjiriyo, wazirongowe, wazibadilishe. Hauka ndo walo na majeshi, walo na prison, walo na mahakama. وإلى ما ذلك, neza dunga yapvo. Eka kuna ushinda uzibadilishe ho mhono, فبلسانه, zambe ho ulime. Na iyo nge ndjia hosoni mwe mafundi. Waonao ze mbi zidjiriyo, wazirongowe, waone zika zindzo halali, zinu zo haram, zinu zo ukiri, zinu zo kazikiri. Ha? Izo ngazindjao من أهل العلم والمعرفة. Ha? فإن لم تستطع, eka kuna ushinda uzibadilishe ni ho mhono, ni ho ulime, فبقلبه, yetsokozo mo, usione mndru yerenda nayi, ha? Hudo mreme ya koti ya ukana, we upload, upload. Haukana pvasa inu ngotsoparisa, pvasa inu ngoparisa mndru nge Facebook, ngude wandru, ngurongoa nayi, uparisa wandru 700, ha? Wahimi pvala ngwadungo ti, ale, ale, mdeye, ale, mrongoe nayi, ale, la ilaha illallah. Badala ukana wandru wado parana harumwa ze ndjema, wandru ngwaumbisana harumwa ze mbi. Mwenyezi Mungu hamba ukana, وتعاونوا على البر والتقوى, na mdo saidiliana harumwa ze ndjema, na zile ikao ndo zidjo humbaliana hosoni mwa Mungu, ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ومعصية الرسول. Ha? Mtsido umbisana harumwa zile ikao ngazindjao harumwa maasi, ha? Ikao ngazindao kinyume ne ze amri za Mwenyezi Mungu na Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Apvasa yinu ngarendao raone, yani, catégorie ya pvili. As-su'ru. Ye as-su'ru hindri? Madji yambwao as-su'ru. السؤر هو ما بقي في الإناء بعد الشرب وهو أنواع. Yao nde madji ikao, ha, yabaki harimwa kopwa, au harimwa bido, au harimwa siyo, baada ya sa yarenda ya nolwa. Apvasa yinu mndru ngena falasika. Ngena falasika ya madji. E falasika ya madji ila, pvwadja mndru pvala hadja harenge falasika ila hano madji yala. Donc, ele kombo, e yabaki yala, ngaridjo udjuwa riyarumie, ritawaze, riyele, au karina udjuwa. Handani, handani ngasina su'urul adami. Ndele kombo, nde madji, ha? Nde madji yanolwa ni mwanadamu. Apvasa yinu, ngawe na jirikani ya madji, au ngawe na falasika ya madji. Ha, huprépare udje utawaze, au udje uyele, ha? Pvwadja mndru pvala hadja hano, e yabaki ngudjo utawaze, au kuna udjuwa. Ha. وهو طاهر من المسلم والكافر. Na yo tahara hosoni mwa Muislamu na kafiri. Reka mathalan apvasa yinu, ngawe na bouteille ya madji. E bouteille ya madji pvala, pvwadja mzungu hadja harenge bouteille ila. Mzungu wo kafiri. Ha? E yabaki ngodjo djuwa urenge utawaze, naam, ngodjo djuwa reka kafiri, ngodjo djuwa reka Muislamu, ngodjo djuwa. والجنب, be isho mndru ngena règles. Apvasa yinu ngawe na falasika ya madji. Ha? Pvwadja mndru ulo na djinaba hadja harenge ye falasika ya madji ila haya, hayirumia hano. E yabaki, ngodjo utawaze, ngodjo djuwa. Eka ngena règles, ngodjo djuwa. Ha? وأما قول الله تعالى إنما المشركون نجس. Mkinisha mndru hadja hambe ukana bofu. Sha pvala Mwenyezi Mungu harambia harumwa Kur'ani ya ukana, إنما المشركون نجس. O, ima mushrikina, ima kafiri, wao najisi. Najisi harimwa ye i'tikadi yahao, izo ikao ndo waaminio. Ama ye asuli yahao, ye koro yahao, yo tsi najisi. E mihono ne ziungo zo tsi najisi. Sha izo ikao ndo waantakidio, waaminio, izo nde zikao ngazindjiao harimwa najisi. Hama ndi namna ikao, ye mualifu ngurambia ukana فالمراد به, eza kaukusudiwa, harimwa ye ukana e makafiri wo najisi, ha? نجاستهم المعنوي, nde najisi ya maanawi, maanawi ya, yani nde zile ikao ngizo réel harimwa ye moral. من جهة اعتقادهم الباطلة, mfano hama ndi nde intikadi ya batili ikao ndo wa intikadiyo, warengao Isa, warenga, ngapvo wambao Jésus ola nde Mungu, ngapvo waabudiao masanamu, waabudiao mbe, uwo, ukafiri uwo ikao ngwaabudiyao mndru itso tsi Mnyezi Mungu, wo ndo watsongeza walo najisi. Sha ngwao najisi harimwa izo ikao ndo waaminio, sha kwatsi najisi harimwa eziungo zahao naturellement. Idhan, yo nde fasiri yahe aya iyo. Watukufu, ngasina apvasa inu, su'uru ma yu'kalu lahmuhu. Apvasa inu ngawe na madji, e madji yao yadje yanolwa ni hindri, ni nyama ikao she nyama isho, eka shitsindzwa wandru udjo ushila. Mfano, apvasa inu, wa huwa tahirun, na isho, sho hindri, sho tahara. Yo tahara. Li'annahu lu'abatun mutawallidun min lahmin tahir. Haukana apvasa inu ngawe na madji. E madji yala, hurehesiwa madji, huihantso la kuruni, pvwadja mbuzi pvala idje iremio mo pvala ino. E yabaki yala ngodjo djo utawaze, ngodjo djuwa zabari, haukana e mbuzi ila izalwa ni nyama sha halali. Ye mbuzi yo halali, yapvo inu halali yaparisa na halali, apvo kapvatsi tabu, yeka pvasa ngawe na siyo ya madji, pvwadja mbuzi pvala idje ire shetswa pvala ino, ya ukana urende unwe, ha? Ha? Mbe, ha? Nkuhu, ha? Idje ino pvala, kapvatsi mba tabu ngodjo djuwa urumie e yabaki. Ngodjo djuwa urumie e yabaki. Ehe, e apvasa inu, eka idja, harimwa yekana she nyama shinu, sho tsi najisi, sha sho kashirende, sho kashiliwa, mfano paha, paha, eka idja pvala, le paha lidja lino, ngodjo djuwa urenge yadjo baki utawaze. Ngapvo sahaba, ikao ye sahaba uwo, hakautawaza, hakana paha, baada yapvo wadja, hakadina sahaba mwananya, wadja paha pvala lidja lino, yabaki pvala harenge hatawaza. Ye sahaba ula hashanga, hamba kana bese ngo shanga wapvo waniona, لقد سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, tsishiya mtrume hamba ukana, woyi shinu ntsi najisi. Nesha, ne madji ikao ndo yanola ni paha, ngaridjo riyarumiye rifanye tahara. Ha? Nde namna iyo harumwa ezi nyama ikao zo tsi najisi, ha, na zo kaziliwa, ha, mfano mpundra, ha, mfano mpundra, ngedjo ukiri, yadjo ubaki mndru yarumiye, ha, والله أعلى وأعلم. Haizo watukufu ngaridjo ukaza pvanu leo, haukana ye darasa yahusu ye tahara suka na 15 minutes sa zihisa, ngaridjo hudja rionese ze dalili ikao ndo zawaridi harimwa omva unu, eri dje rindjiye harimwa ze najasa, na mke pvamwedja nasi, insha Allahu Taala, ridje rionese miyelo, le jinaba, et cetera. Ne zi darasa zinu zo uka haina usiku, ha, eka itsoka hundriya kana kutsi harimwa ye direct, kudja hundra bahati wadunge direct, sha redjeyi, ha, wende wandzihe harimwa ye chaîne ya YouTube, ndeze darasa za baliye tahara, ha, nde tahara. Wakati ula ngodjo zihundra yapvo, uzishiliye orangu ndo mwandoni, udje udjuwe namna ya uyela ze règles, namna ya uyela, ha, eka mndru hazaya, ze nifasi, ze jinaba, piya ngaridjo uzeleza, insha Allahu Taala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير الجزاء.